Pamiarsa, pendidikan budi pekerti ring tengahing pandemi COVID-19 patut kadadosang uratian samian angga pantaraning para yayah rena miwah guru ring sekolah. Ring tengahing pandemi sakadi mangkin, anak alit akéh sané malajah saking jero soang-soang, punika mawinan kawéntenan yayah rena antuk nyumakenang pendidikan budi pekerti mangda katincapang malih. Sajeroning masan pandemi COVID-19 nénten sida lempas saking mawewehnyané kuantitas miwah kualitas antuk galah majeng keluarga. Malajah ring jero nénten wantah muatang antuk pembelajaran akademis kémanten, nanging taler pembelajaran budi pekerti. Ring tengahing pandemi COVID-19 puniki, para yayah rena mangda éling sajeroning ngawentuk karakter anak alit nénten dangan muatang upaya sajabaning pawentukan karakter inucap. Akademisi Pendidikan I Gusti Bagus Artanegara maosang, pendidikan budi pekerti utawi karakter pinaka amongan samian angga saking para yayah rena wiadin guru ring sekolah. Kita tentu menjadi tanggung jawab kita bersama di bidang pendidikan, kita harus memberi perhatian pendidikan, pendidikan budi pekerti, apakah pendidikan karakter, itu tugas kita di sekolah. Kalau di rumah, ya orang tua supaya memperhatikanlah juga anak-anaknya itu. Dan ya penting lagi adalah ya hindari adanya ada perceraian, adanya apa namanya, ya kurang perhatian terhadap anak. Itu kan anak itu perlu kasih sayang. Dalam pendidikan karakter untuk ini, daring ini, tentu ini ya kita guru terutama ya harus arif dan bijaksana bagaimana menyiasati ini sehingga di samping pemberian pelajaran lewat daring ini juga ada diselipkan tentang pendidikan karakter. Ring masan pandemi COVID-19, samian angga patut wicaksana nampénin kahanané mangkin, santukan ring sajeroning peplajahan patut kadagingin pendidikan budi pekerti. Andika, Bali TV.